No, no, con la sorella, dico. Sono detto. Gianmarco, vuoi una sedia? Oggi gli ho mandato un messaggio per farle gli auguri. Esatto, per tutta la famiglia. Infatti ieri ho detto a Marco, Perché non lo so. Sarà stonda. Senti, scusa, questa dove la trasmetti? Ti mando il link. Sì, magari, grazie. Ma quello è falso. Allora, se tu vai su YouTube e cerchi Fox, no, Fox, Ma noi abbiamo Date più di qualcuna del... Eh sì, forse la... Allora, vediamo questo come deve andare. Quindi c'è sopra. Qualcuno c'è. Cosimo! Ma hai fatto la diretta? Perché qui ci dice in diretta tra 2 ore. Il link che hai messo dice diretta tra 2 ore, però adesso non ce l'abbiamo il link. Ah, no, sulla 14. Ah, ma neanche sui volontari, sui volontari è quella delle 4. Lo cerco, grazie. Se no chiamo Cecco che è meglio, va che ti sei molto, va. Cecco, vieni qua. Chi è? Vai! Vai, Mattia!